Тӑван халӑх йӑли-йӗркине хисеплесе упрасси, ҫӗнетсе аталантарасси пирӗнтен кашнинчен килет, теҫҫӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсем. Иван Яковлев вӗрентекенӗмӗр эпӗ туса пӗтереймен ӗҫсене эсир туса пӗтерер тесе халалланине асра тытса ӗлӗкхи мешехесене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Чӑнлӑ районӗнчи Чӑвашкассинче ҫулсерен ваттисене асӑнса учӳк ирттереҫҫӗ. Вырӑнти таврапӗлӳҫӗсем архивсенче тӗпчесе пӗлнӗ тӑрӑх, Чӑвашкасси пин те ултҫӗрмӗш ҫулсенчех йӗркеленнӗ. Ялти йӑхсем ҫинчен вӗсем темиҫе ҫул каялла кӗнеке те кӑларнӑ. Чӑвашкассине пуҫарса яракансем паттӑр тимӗрҫӗ Тархан, Шинкарей Лашман тата каярах Каҫал тӑрӑхӗнчи Асанкассинчен куҫса килнӗ Элментюк пулнӑ. Пирӗн тӑрӑха Сӑр, Сурски районне кӗрекен Хӑвай тата Ыркасси ялӗнче пурӑннӑ икӗ чӑваш ҫемйи хӑйсен Ындырчи тата Урманчи ятлӑ мишерсемпе пӗрле килсе вырнаҫаҫҫӗ кунтансем. Вот ҫак документсем Ярамайӗнче пур. Эпир архивра Ярамай музейӗнче архивра пулса ку документсемпе паллашса ӑна вара унта пурӑнакан хӗрарӑм, кӗнеке ҫыракан хӗрарӑм унпа калаҫса Ҫак материалсене эпир унтан илнӗччӗ. Кун пек ял урӑх ҫук, халӑхӗ те кунта урӑхларах, кунта вӗсем хастар. Тен, Российӑра та ҫук пуль, мӗншӗн тесен хӑйне, хӑйне евӗрлӗ кунта мӗскӗн халӑх пурӑнмасть. Чӑвашкассинче ӗлӗкех маҫтӑрсем нумай пулнӑ. Кӑҫатӑ тума пуҫланисем пулса лайӑх пурасем, тимӗр ӑстисем, ну, тӗлӗнмелле чӑн-чӑн чӑваш йӑлипе пурӑнакан халӑх. Эй, вӗсмелле, эй, Турӑ, эй, ҫӳлтӳ Турӑ. Аслисем йӑла-йӗркене вӗрентсе пыраҫҫӗ, кӗҫӗннисем ас туса юлма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӑчавӑр ял пуҫласа яракансенчен кашнинчен уйрӑммӑн кивӗ масар ҫинче вӗсен ячӗпе лартнӑ палӑка уҫма ирӗк ыйтать. Унтан пурте пӗрле ваттисене асӑнаҫҫӗ, тутлӑхра пулӑр тесе ӗҫсе ҫиеҫҫӗ. Эпир уже пӗр вунӑ ҫул уже ялта ҫавӑн пек ӗлӗкхи йӑласене ирттеретпӗр. Пире, конечно, хӑш-пӗрисем вӑрҫаҫҫӗ. Вот тӗне кӗнӗ те, если Христоса кӗнӗ те, вот ӗлӗкхи япаласем язычество теҫҫӗ. Язычество мар, вӑл пирӗн ӗлӗкхи историсем. Эпир ӑнлантарса пар. Асаттепе асаннене юратан, кукаҫипе кукамӑна юрататна тет. Юратап тет. Пирӗн ӗлӗкхи вӗсем йӑласем мӗнле тунӑ, вӗсене кӑтартса памалла. Ҫамрӑксем манса ан кайччӑр тесе. Арҫынсем авалтан килекен учук йӑлипе така пусса шӳрпе пӗҫернӗ хушӑра хӗрарӑмсем сӗтел майлаҫҫӗ. Яш-кӗрӗм ӗмӗт кантри ҫыхма каять. Ҫак кун чӑвашкассисемшӗн чун-чӗрене юрӑ-ташӑпа килентересси те ют мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Олег Цыпленков.